Deutsch-Afrika. Heute werden wir über den Artikel der erfahren. Lass uns gehen. This is Deutsch-Afrika. Today we will be tackling the German article der. Please, let's go. Today we are beginning our grammar lesson with a very important part of German grammar, that is articles. Article. And particularly we are dealing with definite articles. In German it is the definiter oder bestimmter Artikel. You can either say definiter Artikel or bestimmter Artikel. And today we are dealing with the article der. And this article belongs to the group of nouns that are regarded to be masculine nouns. Masculine nouns use der. Let's not forget, Germans use three types of definite articles: der, die, and das. Der belongs to the group that uses masculine noun. Die belongs to the group that uses feminine nouns, so-called feminine nouns. And then das belongs to the group that is referred to as in association with words that are called neutral nouns. So der, die, das. Der, die, das. Today we are looking at der. Let's have a look at some words or some nouns that go with der. Beispiele, examples. 1. We have der Mann. 2. Der Tag. The day. 3. Der Kopf. The head. 4. Der Vater. The father. 5. Der Rücken. The back. 6. Der Ort. The place. 7. Der Junge. The boy. 8. Der Moment. The moment. 9. Der Fuß. The foot. 10. Der Freund. The friend. 11. Der Körper. The body. 12. Der Tisch. The table. 13. Der Morgen. The morning. 14. Der Boden. The floor. 15. Der Gott. The God. 16. Der Finger. The finger. 17. Der Mund. The mouth. 18. Der Baum. The tree. 19. Der Notfall. The emergency. 20. Der Klang. The sound. 21. Der Stuhl. The chair. 22. Der Bruder. The brother. 23. Der Monat. The month. 24. Der Künstler. The artist. 25. Der Hund. The dog.
26, der Sohn, the son. 27, der Beruf, the profession. 28, der Tod, the death. 29, der Schritt, the step. 30, der Atem, the breath. 31, der Ehemann, the husband. 32, der Haartrockner, the hairdryer. 33, der Himmel, the sky. 34, der Grund, the reason. 35, der Pilot, the pilot. 36, der Arzt, the doctor. 37, der Stil, the style. 38, der Besucher, the visitor. 39, der Wind, the wind. 40, der Schreibtisch, the desk. 41, der Stein, the stone. 42, der Kaffee, the coffee. 43, der Friseur, the hairdresser. 44, der Krieg, the war. 45, der Nachmittag, the afternoon. 46, der Brief, the letter. 47, der Traum, the dream. 48, der Sommer, the summer. 49, der Fels, the rock. 50, der Schmerz, the pain. 51, der Fluss, the river. 52, der Schatten, the shadow. 53, der Lastwagen, the truck. 54, der Zahn, the tooth. 55, der Frühling, the spring. 56, der Herbst, the autumn. 57, der Winter, the winter. 58, der Mittag, the noon. 59, der Abend, the evening. 60, der Kalender, the calendar. 61, der Sonnenaufgang, the sunrise. 62, der Sonnenuntergang, the sunset. 63, der Stern, the star. 64,
der Vogel, the bird. 65, der Onkel, the uncle. 66, der Metzger, the butcher. 67, der Bahnhof, the train station. 68, der Berg, the mountain. 69, der Schuh, the shoe. 70, der Bildschirm, the screen. 71, der Student, the student. 72, der Ball, the ball. 73, der Hügel, the hill. 74, der Regen, the rain. 75, der Anzug, the suit. 76, der Hamburger, the hamburger. 77, der Rock, the skate. 78, der Gürtel, the belt. 79, der Hut, the hat. 80, der Schal, the scarf. 81, der Pullover, the sweater. 82, der Stiefel, the boots. 83, der Mantel, the coat. 84, der Bademantel, the bathrobe. 85, der Ring, the ring. 86, der Ohrring, the earring. 87, der Hausschuh, the slipper. 88, der Schlafanzug, the pajamas. 89, der Büstenhalter, the bra. 90, der Regenmantel, the raincoat. 91, der Trainingsanzug, the tracksuit. 92, der Reißverschluss, the zip. 93, der Schleier, the veil. 94, der Helm, the helmet. 95, der Geldbeutel, the wallet. 96, der Schnürsenkel, the shoelace. 97, der Knopf, the button. 98, der Badeanzug, the swimming suit. 99, der Mietsbewohner, the roommate. 100, der Löwe, the lion. Übung, exercise.
Finden Sie mit Hilfe eines Wörterbuchs 50 weitere deutsche Nomen, die mit dem Artikel der beginnen, und erlernen Sie sie. With the help of a dictionary, find 50 more German nouns starting with the article der and learn them. Wish you all the best. Bis bald. Vielen Dank für die Zuschauen. Wir sehen uns im nächsten Video. Thanks so much for watching. See you in the next video.